مساء الخير عليكم، Azul fellawen, bonsoir tout le monde، الناس اللي راهم يشوفوا فينا ويتبعوا فينا comme chaque soir في la page تاعنا l'Avant-Garde d'Algérie. كيما عودناكم chaque fois, donc on ramène des personnalités, des personnes dans le domaine, chacun dans son domaine, باش نهضروا على l'actualité في الجزائر و l'actualité dans le monde. كيما قلنا لكم déjà, l'actualité اليامات هذو c'est le coronavirus, mais pas que, parce qu'en Algérie, il n'y a pas que le coronavirus. Avant, il y avait donc le mouvement, donc la révolution populaire, وبعد جا الكورونا دوكا راهي تخلطت شويه الامور، بدات تحرك surtout في جهه النظام. Il y a eu plusieurs changements, des perturbations dans l'institution militaire. Certains médias, certains journalistes affirment l'information هذه بلي comme par exemple كيما Wassini Bouazza, limogé, placé même sous mandat de dépôt. D'autres médias ont même قالوا بلي كاين d'autres généraux qui ont été limogés. و le ministère de la Défense اليوم a démenti l'information. راه ما على بالناش، كان اللي يهضر على صراع الاجنحه داخل النظام، واحد ي confirme، واحد il infirme. La raison pour laquelle اليوم انا عرضنا un journaliste qui connaît très bien الدار، اللي يعرف الدار et qui a déjà donc pris position, il a déjà parlé publiquement de ce dossier. معنا سي هشام عبود. سي هشام عبود، مساء الخير. مساء الخير مزيان، مساء الخير à tous ceux qui nous regardent et nous écoutent. Azul fellawen. Azul. Déjà pour commencer, واش راك كيفاش راك تجوز le confinement هذا؟ Eh ben, le confinement انا خرج عليا. C'est-à-dire? J'écris, je prépare deux bouquins, pas un seul. Tellement عندي الوقت كان des idées. Est-ce qu'on peut avoir l'exclusivité déjà? Les bouquins sur quoi? Alors, un bouquin sur l'armée, cette machine à fabriquer des présidents, des rois fainéants plutôt, et sur l'Algérie qui est devenue un État voyou. Voilà, un titre très provocateur, mais qui s'explique par le fait que nous avons un mini-gouvernement, deux anciens ministres, trois patrons de la sécurité, un ancien patron de la police, deux anciens patrons de la sécurité, tout ce beau monde sont en prison pour détournement, pour corruption. Donc, ils ont fait de l'Algérie un État. Voilà. D'accord. Comme سمعتني في l'introduction, دوكا ما فهمناش parce que certains médias affirment, même انت درت des vidéos وين vous avez affirmé l'information هذه باللي comme quoi il y a des dont Wassini Bouazza, plusieurs généraux incarcérés récemment, limogés. Le ministère de la Défense a démenti aujourd'hui, a essayé au moins a tenté de démentir l'information اليوم. Qu'est-ce qui se passe réellement dans l'institution militaire في الجزائر؟ Alors, qu'est-ce qui se passe? D'abord, c'est le flou artistique. Bon. Pourquoi le flou artistique? C'est parce qu'il n'y a pas de communication. Parce que le régime algérien, سمعت، النظام الجزائري مبني على الكذب. Il fait du mensonge un système de gouvernance. Parce que c'est un régime qui refuse d'écouter la vérité et qui refuse de dire la vérité. C'est ça un régime qui refuse de communiquer. ما يسمع ما يهدر. Et quand il n'y a pas de communication, واش يصرا؟ يصرا, c'est-à-dire on a des informations فيها الصحيح وفيها الغلط. ماشي صحيح. En plus de cela, les moyens d'information de professionnels sont bâillonnés, sont corrompus, sont domptés. زي الاعلام هذه اللي فيها محترفين راهي مدجنه، راهي مكممه وراهي مشريه. Donc الراي العام شكون عاد يسمع؟ عاد يسمع وسائل الاتصال الاجتماعي، les réseaux sociaux. في les réseaux sociaux, il y a des amateurs, il y a des professionnels. Vous-même, vous êtes dans les réseaux sociaux parce que ما يخلوكم تخدموا comme professionnel، تخرجوا avec les moyens qu'il faut. Quand on n'a pas de moyens, أنا واحد je n'ai pas les moyens, voilà, عندي YouTube en avant la musique. Ok, des amateurs qui font. Maintenant, comme il n'y a pas d'information, كي تذهب تحوس, tu veux recouper 5 6 sources qui recoupent معك la même information. تقول هذه صحيحه. Quand le ministère de la Défense vient démentir, au lieu de démentir en apportant, en donnant l'information juste, il entretient le flou. يعود يجيب يفند يكذب. Justement, c'est quoi l'information juste? C'est quoi l'information juste هذه؟ واش هي l'information juste? جاي ليك. D'accord. Alors يقعد يفند ويكذب ويعطينا الخبر الصحيح، هو يزيد عليها ضبابيه. Il entretient encore le flou. واش تقول هذا الاخبار اللي تيكذب؟ هذا وزارة الدفاع ما قالتش باش تكذب. وزارة الدفاع راهي تقول لك نعطيهم لكم dans les deux langues. يقول لك: certains sites électroniques et réseaux sociaux ont fait circuler vendredi 17 avril 2020 de fausses informations et des rumeurs concernant le limogeage et l'arrestation d'un nombre de chefs de structure centrale et de cadres supérieurs au sein de l'armée nationale populaire. Le ministère de la Défense dément catégoriquement ces allégations tendancieuses colportées par des porte-voix. بعد يبدا يسب. من بعد c'est l'infamie, c'est l'injure. وبالعربيه يقول لك باللي راه وزارة الدفاع تفند المعلومات، الاخبار هذه الغلط اللي يمدوها مواقع اجتماعيه، بصح ما يقولناش اما هي المعلومات هذه. يقول لك تداولت بعض المواقع الالكترونية كما في ووسائل التواصل الاجتماعي يوم امس الجمعة 17 ابريل معلومات مغلوطة وهي اشاعات حول تنفيذ توقيف عدد من القيادات المركزية واطارات عليا بالجيش الوطني الشعبي. ان وزارة الدفاع الوطني تفند قطعيا هذه الدعايات المغرضه الصادرة عن ابواق ومصالح، وهنا يبداو يسمعوا يعرفوا غير. Alors المعلومات اللي تمدت هي، انا من الناس اللي مدوها، انه وسيني بوعزه، جنرال بوعزه اللي كان على الامن الداخلي، اللي نحى وتم توقيفه وتم التحقيق معه من طرف مديرية امن الجيش ومن طرف قاضي التحقيق وحطوه في الحبس في البيت. هذا اللي مدينا. كذلك انه عبد القادر النشخر مدير الاتصال وحرب الكترونية وكذا منا، كيف تم توقيفه وحبسه. قلنا عمار عمراني، عمار علي اكرم، وقلنا ميلود بن عثمان المدعو كانيش، général كانيش. شوف يعني les personnes ياخذوهم، شفتوا كيفاش يطيحوا برواحهم، يطيحوا بالجيش. يقول لك الناس يتكلموا وما اللي راهم مغرضين وراهم كذا. روحوا اعطيو روحكم des pseudonymes تاع عباد تاع، ومن بعد روحوا هضروا معاه. Alors هذا ثاني قلنا باللي راه تم التوقيف. كي تيقول لك لا. Alors maintenant قلنا شكون اللي توقف، شكون اللي متوقف؟ الى بوعزه مازال له حر. وعلاش ما تقولوش باللي نهار نحى راهو حاله على التقاعد، بعثوه la retraite وإلا عطاو له une autre fonction؟ ما قلتو والو. قلتو بلي général راشدي عبد الغني راهو متعين مدير الامن الداخلي بالنيابة par intérim. Pourquoi l'intérim? Est-ce que بوعزة مريض راح يداوي le temps يرجع؟ Est-ce que بوعزة تنحى dans la précipitation, puisque 5 ايام بعد ما تعين هذا راشدي نائب تاع بوعزه avec de larges prérogatives؟ واش معناتها justement les larges prérogatives? Et jamais شفنا واحد déjà un sous-directeur, jamais تعلن عليه رائد، jamais تعلن عليه sous-directeur. واش كاين؟ كانوا les directeurs, les chefs de division, des directeurs centraux يتبدلوا، ما يهضروش عليهم في الجورنال وما يقولكش جا فلان l'a installé. هذا يجي chef d'état-major, il l'installe. Justement, بزاف déjà داروا هضروا على الحكاية هذه اللي داروها. وعلاش؟ On n'a jamais vu ça, on n'a pas compris l'objectif même de ça. هما خلقوا المشكل، هما خلقوا المشكل parce que كيما قلت. Ils ne savent pas communiquer. Un. Deuxièmement, ils refusent de communiquer. Pourquoi il y a refus de communication? Parce que واحد اللي ما يحبش يسمع الحقيقة وما يحبش يقول الحقيقة لأنه كذاب ويحب يكذبوا عليه، عايش في الكذب، هذا هو النظام الجزائري. Tout va bien, madame la marquise، وما تكسرليش راسي، ما تقوليش هذيك راهي نحرقك، قولي كلش مليح، هذا اللي يحب. هما اللي بداو يتكلموا على جماعة، على هذا راشدي، عبد الغني راشدي تعين نائب ويزيدوا l'âge prérogative. Jamais صارت في التاريخ، راهم ينفونتيو يا عباد الله. لما يجي يديزيني شنقريحه chef d'état-major par intérim, d'abord il y a trois critères qu'il ne respecte pas، ثلاث مقاييس ما يحترموهاش في تعيين شنقريحه وما يقولولناش علاش. شنقريحه il n'est pas le plus ancien, il n'est pas le plus élevé dans le grade، ما عندوش اعلى رتبه في الجيش. انت كيفاش تخلي فريق ها général de corps d'armée، فريق علي بن علي، يجي يحكم فيها général-major؟ وعلاش ما عينش الفريق الاولى؟ الثانيه، ماهوش الاكثر اقداميه في الجيش، والثالثه، ماهوش الاكثر اقدميه في الرتبه. فيها هذوما راك تكسر فيهم la hiérarchie militaire يا سي محمد. Et donc selon vous علاش داروا شنقريحه في بلاصتو وعلاش خيرو؟ C'est quoi le critère justement? D'abord داروا شنقريحه وداروه بالنيابه provisoire، بالنيابه provisoire، يعني du jour au lendemain نحيو. وعلاش بالنيابه؟ Pourquoi? Est-ce qu'il y a quelqu'un d'autre qui se prépare? Est-ce que راهو غير على شيامات؟ C'est ça تقولي بالنيابه par intérim, il assure l'intérim. حنا شفنا الاخر يجي يعين واحد في بلاصتو définitivement، ما تقوليش لا. Maintenant وعلاش شنقريحه؟ C'est la question. شنقريحه à mon avis, hein, parce que il a des prédispositions pour commander un état-major, il connaît mieux que ses pairs. يعرف خير من الاخرين، سمعت؟ Parce que بن علي بدون ودير سكينة هذا الاشياء بمسمياتها. Moi j'appelle un chat un chat. علي بن علي الله ينور، ما كان والو، طلع في ال grade parce que c'est la médiocrité qui dirige un système. الرداءة هي النظام الجزائري. هذا هو علاش اليوم تسبع 84 سنه في عمره. روح روح دارك يا بن عمي. هذه الاولى. Deuxièmement, le commandement militaire هدايا il est vieillissant، شاخ كبر، il est sénile، خرف. ونعطيك la preuve، نعطيك la preuve، ما نهضرش هكذاك نحكم عليه انه il est sénile, il est vieux, vieux. راه الصغير فيهم 74 سنه صاحبي، 74 سنه. الناس راهي تروح تلعب على روحها، تجوز ايامات يروح يريح. Il faut laisser la place aux jeunes. On est à l'ère de la technologie, internet وكذا، واحد فيهم يعرف ماشي ordinateur. هذه déjà الاولى. Alors je donne la preuve qu'ils sont séniles et vieillissants et ils ne connaissent pas leurs troupes. ما يعرفوش الرجال يخدموا. La preuve, يجيو les désignations des chefs. La direction centrale de la sécurité de l'armée، المديرية المركزية لأمن الجيش، في عام واحد يعينوا خمسة مديرين، كل شهر يبدل مدير، شهر شهرين يبدل مدير. وين يبعثوا؟ الحبس. ثلاثة راهم في الحبس، أربعة راهم في الحبس. كيف تعينوا مدير مركز الأمن الجيش بعد الحبس بعد شهرين؟ C'est un faux casting. Un faux casting نديروه une, deux fois، ماشي خمس مرات dans une structure très très sensible. الاولى. اثنين، قالوا كان تدخل في la SA، ما عليه، روح la sécurité intérieure. يجي في عام يدير لك ثلاثه. كان اللي قبل هذا بوعزه راح déjà يعني بعد عام ينحيه ويزيد يجيب راشد. Ça veut dire quoi? C'est un faux casting. Il faut qu'il y ait une stabilité. Justement, كاين القراءات اللي. اللي تداولت soit في الصحف، soit في les réseaux sociaux. الناس اللي راهم donc soit ils connaissent la maison de l'intérieur، soit ils essaient aussi d'analyser un peu la situation، نقول لك باللي c'est l'équipe تاع القايد اللي نحاوها، و parce que actuellement كاين معركه تموقع وحابين يعني يتخلصوا من بقايا القايد داخل النظام هذا. Est-ce que vous êtes d'accord? Non, on est loin de là parce que les cinq directeurs centraux اللي تكلمت عليهم تاع امن الجيش تنحاو وقت القايد وتبدلوا وقت القايد. La sécurité intérieure، c'est la même chose. درك ينحي بوعزه ويجيب راشدي. راشدي c'est القايد صالح اللي جابوه من الامارات وحطوه في المعهد العالي للامن القومي. Donc c'est القايد صالح. كي يجيبوا بوزيد محمد يردوه الامن الجيش، الامن الخارجي. بوزيد c'est l'homme à قايد صالح. Donc الحكايه هذه ما كانش منها. بوزيد نعرفو مليح انايا. Donc le bonhomme، il était directeur de la sécurité، بعد يروح، بعد يجيبوا كولونيل رملي، عاود ينحي عام من بعد نحي كولونيل رملي. C'est de l'instabilité. L'instabilité هذه واش تعني؟ يعني d'abord هذا تاعو، انت كي تنحي بوزيد يوسف من الامن الخارجي وبعد عام تقول لا لا نعاود نردو، ça veut dire que tu sais pas choisir تاعو. Et en plus ça، خرجوه la retraite. بوزيد محمد دي يوسف خرج la retraite، il est civil. Donc كي تقول l'instabilité. قايد صالح. Donc حكايه تاع الناحيه تاع القايد ورد تاع القايد ما كاش منها. Donc واش راه صار داخل؟ Pourquoi ces changements؟ Est-ce que c'est une question d'instabilité؟ ما كاش فيه صراع اجنحه داخل حبيت تقول؟ Non، كاين ماشي صراع زمر، c'est des petits clans، سمعت، qui se battent بيناتهم. وعلاش؟ Parce que ils ont vu qu'il y a un vide et ce sont des petits chefs اللي طلعوا et ils ont vu que leurs chefs، سمعت، sont médiocres الاولى، sont faibles، ne sortent pas، سمعت. Donc يقول لك احنا on se place، نتموقعوا. Par exemple، pourquoi بوعزة جابوا القايد صالح على اساس انه un homme de confiance تاع ثقه، وجابوا القايد صالح، son objectif c'est يحط تبون président de la République، parce que حنا في الجزائر ما نفوتيوش، الشعب ما يعرفش يفوتي، قال لك هما يفوتي في بلاصه. Donc جابوا، و sinon même كان الشعب يفهم ما يروحش كاع يفوتي كيما تيزي كاع في l'étranger ما يروحوش يفوتوا، فهموا بلي ما يعرفوش يفوتيو، كاين اللي يفوتي في بلاصه. Voilà، donc هما كي يفوتيو قال لك نعينوا لكم تبون. جا هذا بوعزه لعبها زلوقات وحب يحط عز الدين ميهوبي. وعلاش بوعزه حب يحط عز الدين ميهوبي؟ Parce que بوعزه ما يعرفش تبون، يقول لك انا درك هذا يموت، هاو مات داير، يقول لك هذا يموت وهذا كذا منا، غدا يروح يجي nouveau président ينحيني، يقتل هذا تبون ينحيني. Par contre نجيب انا président نحطو تحت يدي، نمشي كيما نحب ونزيد ما نطلع، نزيد نطلع. يشوف روحو هو patron تاع tous les services، يعني يشوف روحو هو في بلاصه التوفيق هذا. لا، alors le bonhomme، la dernière minute فاق القايد صالح، il a cassé وحط تبون في صحتك. هذا بوعزة ما خدمش وحده، خدم d'abord le ministre de l'Intérieur، واش اسمه، صالح الدين. هذاك اللي كان ministre تاع بدو 24 heures بعد ما طلع تبون نحاه 24 heures، رحاه، parce que على بالو باللي خدم له، خدم ضده. بدوي la même chose، 48 heures نحاه، رحاه directement. ساهلين هادو باش يتنحاو. Bon، بقاو له الاخرين، العسكر ما قدرش ينحيهم، بقى بشويه بشويه بشويه. Donc ها نحاو هذا، جابوا هذاك راشدي. Mais درك يقول لك تاع تبون ça l'intéresse يجيب les hommes de قايد صالح، parce que c'est قايد صالح qui l'a mis là où il est. تبون عمره ما كان يحلم يكون président de la République، عمره ما كان، sauf. نهار اللي راح للزاويه تاع بالكبير في ادرار، وكانوا قاعدين مع الشيخ الزاويه، وقت راني موري انا، يعني حط la vidéo هذه مات وين تشوف بوتفليقه قال لتبون روح تسلم مع الشيخ، وراح تبون يمرد على يديه ورجليه. شفتوا مع راجل يمرد على يديه ورجليه يعود président de la République algérienne؟ شفتوها انتم هذه؟ eh ben يمرد على يديه ورجليه وراح باس هذاك الشيخ بالكبير الزاوية تاع ادرار، وقال له بوتفليقه اقرا عليه باش يخلفني. ما زالت la vidéo موجوده، مانيش نخرج، la vidéo موجوده، راني حاطها هنايا في ال compte YouTube تاعي وفي ال compte تاع امل. donc هذا يا القايد صالح كي حط تبون حطوا بالموافقة تاع بوتفليقه تاعي. donc اللي راهم يقول لك راهم يبعدوا les hommes de قايد صالح وكذا، non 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 non. ما كاش منها. دوك هشام، هشام، حبيت نسقسيك، دوك شكون اللي ينحي، شكون هو يبلاصي؟ اي voilà، c'est ça le problème de l'Algérie. مشكل الجزائر، سمعت، ملي جا الشاذلي بن جديد وحنايا نمشيو ب la boîte noire، ما على بالناش qui est le décideur. كان شادي بن جديد عنده من السبت للخميس يدبر عليه العربي بالخير والنزار وتواتي و la boîte noire، و le week-end يدبروا عليه نساب les Bourbons، و l'Algérie fonctionnait comme ça. نهار السبت tout le monde se tenait le ventre في présidence كاع حكمه. وهذا الكلام هذا ماشي انا قالوه لي في قهوه، العربي بالخير en personne me le disait. يقول لي الناس كاع تحكي كروش نهار السبت، خايفين les décisions اللي يجيب بهم من عند نساب. وهي من بعد تجوز لحد من خلاص يتكلم اللاعب يحكموا هما. من بعد جا bon، ما نهضرش على le truc هذاك تاع 6 شهور تاع بوضياف وين دخل ما صاب والو، قالوا président ما فيهاش ورقه، comme si l'Algérie n'avait jamais existé. من بعد جا زروال، زروال كيف كيف، il avait son cabinet noir. جا بوتفليقه حكم هو un certain temps، il prenait les décisions، mais une fois malade، c'est son frère qui a dirigé par procuration. Et en dirigeant par procuration، il était obligé de tenir compte des desiderata de certains cercles، notamment التوفيق والقايد صالح كان entre eux ويديريجي. اليوم مع تبون، je défie quiconque اللي تبون راهو رئيس، je le défie. لا تبون. Justement، c'était ma prochaine question، هشام. حبيت نقول لك est-ce que تبون يحكم ولا ما ولا تبون ما يحكمش؟ شكون اللي راهو يحكم في الجزائر؟ اللي راهو يحكم، نقول لك، c'est une boîte noire، سمعت، فيها العسكر notamment، والعسكر comme راهم يضربوا في بعضهم رانا نشوفوا وين راهي الحاله. هاوليك راهي هنا اللي يبان باللي y a pas de cohérence، y a pas d'homogénéité، ما كانش انسجام، ما كانش تجانس، كل واحد يرغي بلغاه ويتضاربوا. من بعد يعمل les communiqués، يقول لك يسب الناس، يقول لك انتم les porte-voix تاع كذا وتاع كذا، وراكم خاينين وراكم لهادي وراكم لهادي. روحوا تخرفوا على رواحكم. apprenez à communiquer، قولوا لنا واش راهو صاير، قولوا لنا الصح. هذا بوعيسى راح. C'est vrai que leur ton était menaçant. D'ailleurs، ils ont menacé، قال لك الناس اللي خرجوا l'information هذه، donc y a risque بالك يتبعوهم même قضائيا. donc تعرف في الجزائر comment ça se passe، surtout quand il s'agit d'institutions militaires، c'est pas normal comme ça se passe un peu partout dans le monde. donc يكون diffamation تروح هذه لا، هذه لا، يعني جوجاوك، هذه لا كونداناوك، تكون c'est-à-dire une amende، دراهم، تخلص دراهم. mais في الجزائر يديروك direct المساس بالامن الوطني، المساس بالمؤسسه العسكريه، ويديوك الحبس. هذا هو المشكل. donc les journalistes اللي يكتبوا على l'information هذه، on sait pas vraiment ce qui les attend غدوه. Bon، maintenant il y a une chose، c'est-à-dire ceux qui ont écrit hein، sont tous à l'étranger. منهم انايا Le Matin، سمعت ناس on est à l'étranger. كاين اخرين sont inconnus، par exemple الخماسه تاع نزار، هذوك les larbins تاع نزار اللي عندهم site Algérie patriotique، هذوك qui sont inconnus، هذوك ما على بالهمش وين راهم. Parce que ce ne sont pas des professionnels, c'est des parasites. Maintenant, ceux qui ont porté un coup à Nzar, parce que Nzar est en train de négocier son retour مع شنقريحة ومع تبون وكذا. هاي راحت له بوزوها له. En parlant justement de نزار، فكرتني في un point بالك parce que داولوه ثاني في les réseaux sociaux، قال لك ولا تحت الطابله، des petites informations qui nous parviennent، قال لك باللي tous ces changements aussi, il y a quelque part la main تاع général Toufik, il y a même probabilité qu'il soit libéré dans les jours à venir et parce que اللي راهم يخدموا معاه معاودوا، c'est le retour un peu de l'aile تاع توفيق في النظام الجزائري وفي الحكم. يا ولدي شوف، il faut être vraiment malade, vraiment مريض تاع الصح، يكون عنده مهلوس بالتوفيق. يا مزيان، tu te souviens bien، في الوطن هذا محمد عزيري دار معايا une interview qui a paru le 5 juillet 2000، وقلت له باللي général توفيق هذا تقطع، il n'est rien du tout. مازال في الوطن du 5 juillet 2012، داير ballon de baudruche، parce que على بالي باللي خروطو في خروطو، واللي كان يحكم فيه سعيد بوتفليقه. من بعد les jours m'ont donné raison, puisque شفنا comment توفيق a été balayé، نشفوا عليه، طاح، نحاولوا كاع تدير ويتفرج. Donc il n'avait aucun pouvoir alors qu'il était à la tête du DRS. جاو نحاولوا service judiciaire, la sécurité de l'armée، الجيش، الكوس، نحاولوا كلش، وهو يسيني برك يتفرج. En un jour, au mois de février 2014، نحالوا 55 officiers entre généraux, colonels, lieutenants-colonels، وهو يتفرج. هذا اللي راهو في الحبس يقولوا رجعوا les gens تاعو، وراهو ينيغوسي وراهو يسير. Là, il faut vraiment malade que ce bonhomme عنده une autre ما نوصلوا لهذا. الراجل كان في ال pouvoir، ينحوا له، يحبوا له هذا autour de lui، هو يتفرج. واليوم يقولوا بلي راهو مازالوا، تقول نزار، نزار هاتي يسلك راسو، نزار هاتي يسلك راسو، اسمع. Justement, قبل ما نروح la deuxième partie de l'émission, la deuxième partie des questions, حبيت نعرف بالك علاش ils ont gardé قايدي. C'est quoi le secret? Pourquoi ils ont gardé le général Qaïdi وحطوه même à la tête du département emploi et préparation? Alors bon, le général Qaïdi, c'est un jeune général, hein, c'est la génération. Maintenant, pourquoi l'enlever? وعلاش ينحي؟ وعلاش لا؟ Donc il a une ascension normale. Maintenant, هذيك التعليق قال لك حطوها la tête des services, c'était du خروط. Il n'a jamais été à la tête des services. Parce que les services ont toujours constitué un complexe pour la quasi-totalité des chefs militaires. كاع عندهم complexe من les services. هذه الأولى. Il était pratiquement au niveau de l'état-major. C'était l'homme de confiance de Gaïd Salah. C'est l'un des hommes de confiance de Gaïd Salah. Il le maintient, donc c'est normal qu'il le maintienne. C'est l'homme de Gaïd Salah. هذه يقول لك تاع انت قبل قلت لي نحيوه تاع Gaïd Salah، قلت لك ها tu m'as cité encore un exemple de قايدي. Et قايدي بقاو حابسين يحوسوا يحطوه، كي يحطوه في la sécurité، ماهوش تاع sécurité. قايدي n'a rien à voir. Il était dans la lutte terroriste en tant qu'homme de terrain, pas en tant qu'homme des services. Il a été blessé à deux reprises pendant la lutte antiterroriste. Ben, c'est sa place. L'état-major, c'est sa place. Maintenant, il est à un poste où il est considéré comme étant le premier assistant du chef d'état-major. Parce que j'ai la préparation et la formation. يعني الصح كاع في ال terrain هذا. هشام، انت comme un ancien militaire تعرف l'institution donc de l'intérieur, après tous les changements opérés, les petites guéguerres qu'il y a eu, les transformations qu'il y a eu داخل l'institution militaire، والصراع بينها وبين الشعب، notamment dernièrement مع القايد صالح، باش هي العلاقه اللي راهي كاينه دوكا بين الشعب وبين institution militaire تاعو؟ Alors bon, Comment vous qualifiez l'information? Comment vous qualifiez la relation plutôt? Bon, je connais d'abord la majorité. 90% de ceux que j'ai connus sont à la retraite. واللي مات مات واللي خرج خرج. أنا ça fait 30 ans que j'ai quitté l'institution militaire. 30 سنة كاين ناس دخلوا خدموا وخرجوا la retraite. Mais نعرف le fonctionnement وعلاش؟ Parce que le régime n'a pas changé. بقى le même fonctionnement. Les hommes ont changé. Il y a cette section des généraux majors كي كنت انايا lieutenant ولا كنت capitaine هما كانوا مازال يقراو في ال lycée. كاين certains كي خرجت انا كانوا مازال ما دخلوش l'armée كي خرجت انا en 80. Donc c'est pour te dire بلي mais le fonctionnement reste le même. هذه maintenant انايا j'ai une crédibilité auprès des militaires, que ce soit اللي يعرفوني ولا اللي ما يعرفونيش, et je continue à entretenir des relations de confiance, ces gens me font confiance. انا البارح واحد يبعث لي يشكي انا aussi ما نعرفهم يبعث لي يقول لي يا خويا tu diffuses ma plainte وحط اسمي. Il y a une question de confiance. Je suis digne de confiance, je m'en réjouis. Maintenant, la relation entre le peuple et l'armée, elle a changé. بكري نبداوها ب la création de l'armée. L'armée algérienne est la seule armée dans le monde qui a été créée dans le feu de l'action, dans le feu d'une guerre. ماشي قال حلوا des écoles وحلوا des casernes وقال نروحوا نجيو. Et comme on disait autrefois, l'armée, c'est le refuge des cancres. Société démocratique, dans les sociétés bourgeoises, l'armée, c'est le refuge des cancres. وعلاش قلنا refuge des cancres? Parce qu'il y avait la classe bourgeoise, la classe des nobles, la petite bourgeoisie, et celui qui n'appartient pas à cette classe, pour s'assurer une carrière, يدخل l'armée, يبداها simple soldat, يكملها adjudant-chef. Adjudant-chef يكملها تصيب روحك عندك une petite maison, une voiture, إذا دخل officier يبداها من aspirant ولا من sous-lieutenant parce que قرا, il a eu son bac, يدخل Saint-Cyr يدخل اي école يخرج sous-lieutenant, lieutenant يكملها général عنده فيلا وعنده طوموبيل وعنده une bonne pension. Et ce bonhomme, il n'a appartenu à aucune classe bourgeoise ou noble. Pour le cas de l'armée algérienne, لا الناس كانت تدخل l'armée باش يموتوا ماشي باش يدير carrière. C'était la guerre. يدخل باش يموت ماشي باش يدير carrière. نهار اللي جا الاستقلال واش la relation donc كيف la relation بين الشعب والجيش في الثوره؟ C'était الشعب هو اللي خلق الجيش، هو اللي يمد للجيش تاع ولادو وهو اللي كان يوكل وكان يشرب وكذا. كي جا الاستقلال ولاو ال bourgeoisie, petite bourgeoisie كانت موجوده في الجزائر والناس اللي كانوا لاعبينها ما نضربك ما نوض عليك ماني مع فرنسا ماني مع l'ALN ولا الاستقلال. هادوك ils ont voulu marier leurs filles aux militaires اللي جاو خرجوا des officiers, des capitaines, des lieutenants حبوا يعطوهم بناتهم. و d'ailleurs, d'où l'expression تاع des militaires analphabètes. تاعهم كان des analphabètes كي يهضر على مرته يقول لك la bourgeoise parce que تسمى راهو ناسب la bourgeoisie. هذه دوكا راحت الكلمه هذه ما عادوش يستعملوها mais كانوا بكري يستعملوها يقول لك la bourgeoisie يعني شو راني مرتي بورجوازيه. هذه maintenant la relation من بعد les années 70, il n'y avait pas un Algérien ما دارش service national. Même اللي مريض pieds مطب هكذا يدير service militaire بلا ما يدير l'instruction تاع 6 شهور تاع البليده mais يروح يدخل الجيش ويدير عام ويدخل. La relation, elle était telle que l'armée واش تحب دير transsaharienne ما تجيبش شركات دير الطريق تجيب l'armée دير la transsaharienne. تحب دير barrage vert شجر باش تحبس la désertification تجيب l'armée. شكون l'armée? C'est les enfants du peuple تاع service national. قال يبنيو les villages agricoles. شكون قال تجيب l'armée يبنيو les villages agricoles? On avait un déficit d'habilitation وكذا. اجبدي ainsi tous les ministères de la Défense, tous les ministères de l'État, و Aouchiche, qui était directeur du coopérative militaire, il devient ministre de l'Habitat, وكمل. الفوتبال ما مشاش. هيا روح بكا كان chef centre de sport militaire حطوا président de la FAF وجيب مخلوف كان entraîneur d'équipe militaire تجيبو entraîneur national ولعب les Jeux Méditerranéens و des médailles. Il y avait une osmose entre l'armée الناس عليها les jeunes كانوا la génération يخرجوا le jeudi الكاردي la brasse وكذا كاع معمرين ب les aspirants تسمى sont les directeurs nationaux des aspirants. C'est tout le monde qui بعد لحقنا un niveau وين ولاو الناس يخافوا يخرجوا ب la tenue militaire ولاو الناس بدات لا Chadli allait, il a fermé toutes les casernes qui se trouvaient à Alger, notamment les écoles militaires, telles que les écoles de rééducation, l'école de sport Ibrahim. Donc, quand on démilitarise la capitale. Et puis, بكري l'armée كانت تدخلوا لها ولاد الشعب. اي شعب يديروا عليه enquête pour ما يكونش عنده un parent كان contre la révolution ولا هو قال ما سرقش ما خطفش ما كذا يديروا عليه enquête ويدخل. من بعد ولات l'armée يدخلها بال pistolet غير فلان وفلان علاش باش يخفوا والدهم سيطروا على l'armée. Alors, il n'y a plus هذيك et pourtant l'Algérien, dans sa nature, c'est un guerrier. وعلاش؟ Parce que حياتنا كاع وحنا في تبدا من ماسينيسا الكاهنه الكوتيله وانت طالع غير ال guerre غير ال guerre. Par exemple باش نحكيو كاين الناس اللي ما يحبوش يعرفوا التاريخ quand tu vois نتايا la conquête musulmane نسموها هكذا ما نقولوش حاجه اخرى la conquête musulmane و bien que بالعربيه يقولوا الغزو سمعت الغزو الاسلامي ماهوش اللي يحكم في الغزو هذا يقولوا la conquête قال جاو الفتوحات الفتوحات دخلوا شو جابوها من السعوديه وما حاطين غيطه لحقوا l'Algérie, la frontière algérienne لحقوا les Aurès 70 سنه guerre 70 سنه guerre. وعلاش؟ C'est un peuple guerrier, il est comme ça. Donc يحب الكاسكيطه يحب العسكر يحب بصح maintenant depuis surtout ضربة الحراك هذه كاين شرخ كاين une distanciation carrément entre l'armée et le peuple. وعلاش؟ Parce que قايد صالح باسم الجيش دار un coup d'état على الشعب الشعب يحب بوتفليقه هو قايد صالح راح كي fuit ويروح الناس اللي كانت تخرج باش طيحت بوتفليقه يدير فيها بس. Pour la première fois dans l'histoire d'Algérie indépendante, des jeunes, des dizaines de jeunes ont été mis en prison وعلاش؟ بسبب رافدين le drapeau amazigh. Pour la première fois dans l'histoire de l'Algérie, des généraux à la retraite parce qu'ils ont non à la récupération du Hirak راهم في الحبس. Des moudjahidines دخلوا الحبس. Et des figures de proue دخلوا الحبس y compris un comédien. ما خلاو حتى واحد احباس معمره. Il y a plus de 1200 détenus d'opinion en Algérie. حسينا باللي ما بقاتش حشمه مع النظام. C'est un véritable allié du pouvoir algérien. Le pouvoir algérien n'a pas trouvé d'autre allié que Corona pour réprimer le peuple et pour voler la révolution. Justement, Hicham, au niveau du Hirak, donc au niveau des militants, كاين الناس اللي شافوا تما بالك قراو les changements هذو اللي صراو مع la libération du jeune militant hirakiste تاع البرج العلامي قال لك باللي même s'il y a eu des interpellations et des placements au mandat de dépôt الايامات هذو mais c'est comme si جات لهم une lueur d'espoir قالوا بالك ils ont libéré العلامي بالك راح يليبيريو الاخرين. Est-ce que انت راك متفائل معاهم كيما هما ولا لا لا؟ شوف, avant la lecture du communiqué du ministère de la Défense, j'ai eu cette impression, j'ai eu ce sentiment. قبل البلاغه تاع وزاره الدفاع هكذا قلت. Ah, tiens, ça va changer parce que واش نستناو زغماطي يزيد يروح تسمع مع la clique اللي كانوا contre تبون كانوا يعرقلوا تبون. قلنا tiens, c'est bon مع العلامي هذه. Donc وليت نشوف قلت كريم طابو علي غديري الناس كامل. Et puis, bon, تبون il va faire quelque chose de fort, يطلق كاع les détenus وخلاص تولي de nouvelles relations مع le pouvoir وكامل. Mais là, hop, je révise. نعاودو نرجعو. انايا une chose que je n'arrive pas à comprendre. اللي يفهمها يفهمها لي برحمة الوالدين. Est-ce que تبون وعبد العزيز جراد sont conscients que les pages les plus sombres de l'histoire de l'Algérie sont en train de s'écrire sous leur règne? نفهم est-ce que تبون وجراد راهم واعيين وفاهمين وداركين بالاسود صفحات تاريخ الجزائر تكتب في عهدهم؟ واش بصراحه انهم باستثناء يعني خلينا بغض النظر تاع سرقه الثوره من الشعب، يسرقوا من الشعب الثوره ديالو، ولكن في عهدهم السجون تعمرت بالاحرار، الناس اللي خرجوا طيب النظام وهما في نفس الوقت يقول لك الحراك اللي حررنا والحراك اللي انقذ. Justement هشام، selon vous انت على حسابك انت واش راه يستنانا؟ واش راه يستنانا اليامات هذو surtout كي تخلص الكورونا؟ واش راح يستنانا مع النظام هذا؟ Alors واش راح يستنانا؟ انا نتمنى يستنانا غير الخير. C'est-à-dire كيفاش غير الخير؟ Que الحراك il reprend, que الحراك il se structure، سمعتي، ينظم روحه، يخرج وجوه اللي هي تتكلم باسمه، لانه عطى ما كان حتى واحد. النظام يبقى بيدار وقال خرج على ربعكم تيفوليو. Que الحراك يكون عنده تمثيل في الخارج باش يضغط على هذه الطغمه اللي راهي حاكمه من خلال المؤسسات الدوليه الغير حكوميه، لان الحكومات كلها مع النظام عندها مصالح الدوله، y a la raison d'État تاعهم يخليهم يمشيو مع النظام الجزائري. بصح les organisations internationales, les ONG, font d'abord pression sur leur propre gouvernement de leur propre pays. C'est quand il y a une ONG qui fait pression, une ONG française qui fait pression sur le régime français pour ne plus soutenir cette dictature, c'est déjà bon pour nous. هذه là. Donc, إن شاء الله, هاد la période, la trêve هذه تخلي الناس يخموا كيفاش يعاودوا ينظموا الحراك ويعطيو القوه اللي تساهل، parce que باش تبقى تخرج في الجبهه في الثلاثه وما عندك والو، شغل هذاك اللي راهو في الجبل يتيري تيري تيري ومن بعد ذاك ما عادش وين يفوز. Ça, c'est pas bon, il faut se structurer. هذا هو الشيء اللي يعطيك الصحة هشام. Donc on a fait le tour, je pense, de la question هذه، les changements اللي صراو و les perspectives واش راه صاير داخل l'institution militaire. حبينا نروحوا للشطر ثاني بالك اللي يخصك انت plus spécialement, notamment les dernières nouvelles. قبل ما نروحوا بالك les accusations récentes، بالك نروحوا لل dossier اللي دام plusieurs années واللي personnellement خدمت عليه، واللي هو حكايه l'exfiltration اللي قالوا عليها و l'implication du journaliste, l'ancien journaliste تاعك عبد السميع عبد الحي اللي راه actuellement في en prison. Donc نفكر باللي l'affaire صرات 2013، ياك 2013؟ 7 سنين. 2013, donc ils ont accusé عبد الحي عبد السميع donc عاونك باش تخرج من البلاد، وانت بلي خرجت بغير صفه غير شرعيه من البلاد، تسمى هارب من البلاد. وصارت القضيه، انت كنت في فرنسا، donc وعبد السميع اللي كان في تبسه حكموه ضرب 26 شهر pour enquête. À la fin, ils l'ont libéré. On pensait tous باللي l'affaire هذه c'est bon خلاص تكملت. و finalement, il y a pas longtemps عاود راح لتبسه باش يشوف مرتو parce que زيدت مرتو، لقى القضيه هذه مفتوحه وحكموا عليه 3 سنين. Donc مازال له 6 mois normalement. مازالوا 6 mois باش يخرج. Donc حتى ما على باليش حتى donc زادوا، donc يبقى له 6 mois. باش حبيت نعرف d'abord، نعاودوا نولوا الموضوع هذا. C'est quoi le contenu de cette histoire؟ Est-ce que réellement Abdelhaï Abdesami a participé dans l'exfiltration là ou est-ce que نتايا صح réellement vous avez fui le pays كما قالوا بصفة غير شرعية؟ Alors كيفاش واحد يخرج بصفة غير شرعية؟ يعني يخرج حارق، ما يكونش عنده passeport وما يكونش عنده البلاد اللي رايح لها، رايح فرنسا ما يكونش عندها titre de séjour، سمعت؟ هذا وقال نخرج بطريقة غير شرعية. كل ما في الامر وانا ال passeport تاعي مازال عندي وفيه ال cachet تاع la police des frontières. كل ما في الامر هو انه لما انا نشرت في جريدة خبر عودة بوتفليقة إلى الجزائر يوم 15 ماي فجرا، انا اتصلوا بيا، قال لي نحي الخبر هذا. قلت انا ما نحيش الخبر. قعدوا يتفاوضوا معايا، قلت لهم غير هذه اللي ما تصراش. قال لك bon ما نتبعوش الجريده. قلت لهم شغلكم، المطبعة تاعكم، ما تبعوش، انا نعرف واش ندير. قال لي واش ندير؟ قلت لهم نقول لكم، تشوفوا، حبسوا الجريده، ما تبعوهاش. انا كنت في فرنسا في le moment اللي كنت معهم، حكمت اخر طيارة من باريس، هبطت للجزائر، وصلت طيب بالغيش وبعمر بلهود الوطن، خبرت الوطن avait déjà bouclé، داروا juste في l'oreille interdiction de parution de mon journal، وداروا في l'édition électronique، عطاو الخبر كامل باش هضر مع le rédacteur en chef d'édition électronique. Donc انايا مانيش في النوع تضربوا بكف يسكت، non. Journal زدت طلعت لوراسي، صبت point spécial في 24، ديتو عندي وانا enregistré deux vidéos dans lesquelles dénonçais l'interdiction de parution du journal. خرجوا من غدوه الصباح على 10 تاع الصباح درت conférence de presse، جات toute la presse nationale et internationale، جاو عندي، j'ai dénoncé cette censure parce que انا ما نسكتش، ما ضربنيش. خرج يا ولدي، غدوه تعاود تخرج وما صرا والو، ما داروها بزاف. Pour moi il n'est pas question، d'accord. على 6 تاع العشيه، 4 تاع العشيه، زغماتي يدير communiqué في l'APS، c'est la l'APS، يدير un communiqué يقول انايا تهمني مساس بالوحدة الترابيه، يعني انا شركة territoire واحد المساس بالوحدة الترابيه والمساس بالوحدة الامن الوطني والمساس بكذا باش ندير مؤسسات الدوله. وشنو قال؟ بسبب تصريح الى وسائل الاعلام الدولية ومنها فرانس 24، تيقول بسبب توقيف الجريده. هذه تاع فرانس 24 نهار كي vous avez révélé باللي بوتفليقه كان يداوي في Val-de-Grâce. لا لا لا، تاع لا، تاع فرانس 24 نهار parce que كي وقت الجريده، c'est في فرانس 24 j'ai fait la déclaration مع عادل قصر. Mais عادل قصر كان ال problème بدا justement ب les révélations على Val-de-Grâce وبوتفليقه. انا Val-de-Grâce هضرت عليه ملي كان le jour même وين دخل، j'ai parlé. ومن بعد انا j'ai révélé كل j'ai révélé les rencontres تاع سعيد بوتفليقه مع باجوري directeur des services français في ال Val-de-Grâce pendant 3 heures en tête-à-tête، j'ai révélé tout ça، c'est pour ça j'ai dérangé. باش نرجعوا l'affaire تاع ال journal هذا، انا كي على 4 تاع العشية هذاك ال communiqué، من غدوه الصباح حكمت الطياره، طلعت لباريس، j'ai fait le tour des plateaux de télévision et de radio، j'ai dénoncé la censure dont j'étais l'objet. هايلي. ومن بعد طلعت لل Conseil des droits de l'homme à Genève، des droits de l'homme de l'ONU dont j'étais membre observateur، طلعت للمجلس الرئاسي تاع الامم المتحده، شكيت. يا صاحبي انا ما تضربنيش، حبس ال journal ونسكت، c'est pas mon genre، مانيش تاع اللي تضربوا يسكت. انا ولد باب الواد وشاوي، ربيت في الدار، ربيت تاع. عم دار تضربني jamais. OK, donc تشكيت بهم انا في جنيف، شكيت l'avocat ديالي خالد برغل. قلت له: خالد، واش كاين؟ قال لي: territoire national. كيفاش نديرو interdiction انايا في الخارج؟ قلت له: كي هكذا راني داخل، كي هكذا ندخل ونشوفهم يشدوني ما نخرج. رحت شفت مع maître رشيد مسلي في جنيف، président تاع الكرامه. قلت له: رشيد، راه الحكايه. قال لي: ودي ما تدخلش. قال لي: oui, c'est vrai، نديرو الكادي c'est comme mais راني داخل. دخلت le 15 جوان 2013، درت حفلة في l'hôtel Saint-Georges تاع premier numéro، l'anniversaire تاع premier numéro تاع journal. Le 28 جيت خارج لتونس، كان عرضني بالتيس تونس باش نديرو une émission télévision. قالوا لي: ما تخرجش. زعما قال، قلت له: bon، وقفوني. قال لك: لا لا، حنا عندنا امر ما تخرج، ما نوقفوكش. عندي passeport تاعي عندي. دخلت، رحت لل journal، j'ai fait une conférence de presse، شعلت فيهم النار، وجا حضرها مصطفى بالفوضيل. Reporter journaliste تاع الوطن. اه. Reporter journaliste تاع الوطن. Exactement. C'était دار article الشباب، شعلت فيهم النار. Le 10 اوت، انايا d'abord جا رمضان، جوز رمضان في الواقيف كذا. نهار العيد حبطت رحت بصح bon، parce que je vais installer, ouvrir le bureau تاع mon journal، parce que انا en une année دراهمي كانوا يدخلوا تاع la publicité ما كنتش نديرهم في المكتوب ولا نكري بهم دار ليا. J'ai loué des appartements les journalistes اللي عندي et j'ai ouvert des bureaux à Tizi Ouzou, à Djelfa, à Bordj Bou Arreridj, à Constantine, à Annaba. جبت فتحت في تبسة là où j'ai un correspondant قال لي نفتح بيرو، نقول له: vas-y. راح باش نفتحوه في تبسة. À تبسة j'ai rencontré plein de gens. Alors جميع ما شربوا معايا قهوة حوسوا عليه، منهم زوج داروهم في الحبس، داروا la même peine que عبد السامع، ضربوا مساكن 6 شهور، 26 mois de prison. Alors نهار اللي خرجت انا normal، au lieu نعاود نطلع ضرب 600 كيلومتر ندخل الجزائر ونحكم الطيارة من هكذا، خرجت من تبسه la frontière avec mon passeport مطبوع، للان موجود موجود. بصح ايه. بصح علاش justement، علاش حتى parce qu'il faut rappeler quand même بلي عبد الحي عبد السميع كانوا mandat de dépôt. Et peut-être, si je me rappelle bien, parce que moi j'ai écrit sur le sujet, j'ai réalisé une enquête pour le Watan Weekend à l'époque, je pense que c'est la durée la plus grande, peut-être la plus importante في ال mandat de dépôt حتى الوقت هذاك. وعلاش حبوا ينتقموا منه منك بالحبس تاع عبد السميع ولا c'est quoi l'histoire alors؟ جاي، راني جاي. Alors خلينا قبل le 10 اوت. قلت لك انايا دخلت le 15 juin. Le 26 جوان كي جيت خارج قالوا لي ما تخرجش. قلت لهم: انايا شكون دار لي l'ISTN, puisque j'ai pas été entendu par un juge d'instruction ni par quoi que ce soit. Le 28 juin, j'étais convoqué par le juge d'instruction Mohamed Allan au tribunal de Sidi Mohamed. Il m'a entendu, il m'a auditionné en présence de mon avocat, Maître Khaled Berghel, et les deux avocats, Maître Ammar Khabbaba وعظيمي مسعود، بقاو برا. قال لهم: لا لا، un seul avocat يدخل. كي دخلنا، il m'a posé toutes les questions, j'ai répondu à toutes les questions, y compris تاع وين يقول لي: انتيا شكون ياكد لك باللي الرايس دخل؟ قلت له: احسن تاكيد، la meilleure confirmation بلي l'information تاعي صحيحه، parce que انا جبتهم les coordonnées تاع الطياره، جبتهم كلش. قلت له: بصح عطيك la meilleure. قلت له: النهار journal ماشي على كرشو للنظام، خدام تاع النظام، يخدم واش يقولوا النظام، a publié le 19 مي. انا كتبت le 15 مي، كتبت على le 19 mai a publié un article à la une يقول بلي رئيس الجمهورية امضى 20 مرسوم رئاسي. Le 19 mai, ماي رئيس مضى 15 مرسوم رئاسي وخرج الموضوع نهار 20 ماي. قلت له مادام مضى المرسوم الرئاسي نهار 19 ماي، donc دخل السيد، donc دخل هاي ليك سكت juge d'instruction. Le juge d'instruction درك مازال عندي le PV jusqu'à maintenant، j'ai le PV، وتقدر الاخر عند maître خالد برغل la copie. قاضي التحقيق كتب وغادر مكتبنا حرا، ما دار لي mandat de dépôt، ما دار نحالي passeport، ما دار لي ISTN، ما دار لي contrôle judiciaire، يعني parce que ما صابش وين. Justement, اليوم عبد السميع donc راه donc condamné à 3 ans de prison ferme، انت condamné à 10 ans de prison ferme avec une amende تاع 100 مليون. وشنو هو؟ انت راك condamné à 10 ans de prison ferme avec une amende تاع 100 مليون ولا 10 ملايين، 10 ملايين. 100 مليون. 100 مليون. وشنو هو التعليق تاعك على الحكايه هذه؟ لا هي شوف، d'abord ça fait pitié. Moi, j'ai de la pitié pour ces gens-là. Tellement ضعيف. انتيا هشام عبود تقول له راك خرجت، supposé صح خرجت انا حار، خرجت حار 10 سنين. وليد تبون اللي كان يضرب تشيبا من عند كمال بوشي تقول له لا لا تخرج براءة. هذه كان كيصوروك في التاكي، هذوك قرع ريحه جابهم من العمر هكذا تصلوا تزادات بهديله. نعطيك اكثر، تعرف واش داروا لي؟ داروا لي mandat d'arrêt international عند على بالي، داروا لي mandat d'arrêt international. Est-ce qu'elle a été enregistrée؟ Parce que généralement l'Algérie تقدر دير mandat international، بعد est-ce que l'Interpol تقبلها ولا ما تقبلهاش؟ Est-ce que قبلتها؟ L'Interpol قال لهم pourquoi؟ Justement. Jeté. قالوا ما نحكموش pour délit politique، قالوا ما نحكموش pour délit politique. واش داروا؟ راحوا داروا واحده اخرى، داروا un deuxième mandat pour immigration clandestine، هجره سريه. La même chose، Interpol l'a rejeté. قال لهم السيد il n'a pas immigré clandestinement parce qu'il a un titre de séjour et il a un passeport algérien. انتم عاطينه passeport وتقولوا هجره سريه. وتزيد وقتاش داروا على الهجره السريه؟ بعد ما ديت le passeport، ال passeport تاعي مات en décembre 2013 وبقيت في ال passeport حتى فيفري 2017. كي في 2017 passeport هما داروا بيا الهجره السريه. قال لي بهدلوا بالجزائر يا محي، وانا هدرتها فرونس 24، هدرتها برك بهدلتهم. Bon، بعد كيفاش خرجوا عبد السامي عبد الحي؟ كيفاش خرج عبد السامي عبد الحي؟ انا كنت راح j'allais alerter toutes les instances internationales وما عايش. قال لا خلينا نيغوسيو او نيغوسيو. عامين ونص ما كان والو، 26 mois. نهار اللي عيط لي سعيد بوتفليقه pour la première fois باش تعرفني في من تطلع معها، قلت جبت له انا، قلت له انت يا ولادي حارم من passeport، انا حكم passeport. سامي عبد الحي دايرينه في الحبس وزوج من اسم ما عرفتش même pas اسماواتهم دايرينه في الحبس. Est-ce que زوج الاخرين ils ont été libérés ولا لا؟ يا ودي شكون باقي ما حكموش عليهم هاد الخطره. Aucune. ما على باليش. قلت لك alors ليه؟ قال لي non non non، c'est pas pour ça. عيط، قلت له انا تعيط لي تعزلي فيه، قول لي ندخل ما ندخلش، تعطيني avion، تقول لي تجيك طياره spéciale بعد avion تدخل parce que ما عندكش passeport ما ندخلش. عكس ما نقدرش انا ندي ندخل في يما بطياره بعثها لي وبعد نرجع انا نزيد نبقى ناتاكي فيه ما تجي. المهم 48 heures après خرج عبد السلام مع هذوك. زاد بقات نهار اللي انايا تحت على الهامل في فرونس 24 وفي المغاربيه وفي اليوتيوب وكذا. عاد قال لي واش في سنه؟ قلت له لا انا رحت لكازابلانكا نصيبهم دايرين بيا mandat d'arrêt، ال mandat هذاك ما قبلوش انتربول. قال لي خلاص كدا l'affaire est classée. وانايا ما حبيتش، قال لي نبعث لك الورق باللي le dossier est classé. قلت ما نسحقش، قلت ما تكلاسيش. C'est un honneur pour moi d'être poursuivi par هاد العصابة. D'accord؟ قال لي c'est classé, c'est classé. زدت من بعدك زدت encore 3 ans après, 2019، انا نجي خارج من المروك، كنت déjà دخلت على plusieurs aéroports. انا خارج يقول لي يا ودي كاين اشكال. واشنو؟ قال لك السلطات الجزائرية دايرة بك مذكره. واش المذكرة هذه؟ الهجرة السريه. بعد عادوا يضحكوا، قال لك non، ماشي بلادك تشكي بك الهجرة السريه، الهجرة السرية تشكي بك البلاد اللي رحت لها، بلاد ما تشكيش بك. روح انت تفهم هذا التغيير هذا. On peut pas être plus sérieux que ça. Alors, dossier classé. Dernièrement, donc, comme ما صابوش كيش يحكموني مرتهم راحوا j'ai fait MLTV يروح للسعوديين يقول لهم حبسوا ال signal، parce que ما عنديش دراهم باش نخلص ال signal. Je le dis, التلفزيون بلاد راح تسلفت à droite à gauche. Tu as vu un peu les locaux, c'est pas la première fois وين كنت deuxième sous-sol في الارض تحت الارض، ومن بعد رحنا للاخر، on a aménagé un local دا. Mais bon، هكذا droite gauche، الناس ما تخلص، كان des volontaires، كان يبدا يجي السيد يقول للسعوديين حبسوا له signal. J'étais chez نايل ستار، j'avais un ami bateauniste، قال لك حبس حبس، ما على بالش بلي نرجع اليوتيوب. اليوتيوب هاهم ولا يديروا في démenti وحاصلين فيه. انا يعادوا يجبدوا حكايه، قال خرج 10 سنين و100 مليون. انا je suis prêt نعطي 10 سنين، والله je suis prêt، بصح برك ماذا بيا يجيبوا دراهم اللي راهم اللي يخرجوهم من الخارج وما حكموش عليهم بالنهار. كش ما شفت واحد يسب دراهم حكم عليه النهار؟ لا واحد، parce que هما السراقين سرقوا دراهم. Alors la dernière زادوا جبدوا الحكاية على l'imprimerie. Justement، راني جاي l'imprimerie، juste حبيت donc نختم على الموضوع هذا. وعبد الحي malheureusement راه في الحبس، donc باش يكمل لا لا. عبد الحي، اسمع، عبد الحي كي راح لا، il n'a même pas été muni du dossier. Parce que c'est très simple. انا كان واحد l'avocat، c'est un curieux، راه عنده بدا يا ولدي جوز عند خالد برغل يعطيك le PV d'audition ديالي، تقول له فهمهم بيهم. ما حد، parce que le PV d'audition ماشي مكتوب في هذا راه مكتوب الرن او le problème لا. Donc, Abdelhaï Absami, un ancien de la radio nationale, l'ancien correspondant تاع جريدتي اللي كان يخدم عندك، و actuellement animateur في la chaîne المغاربيه. حنا moi personnellement je ne peux que me solidariser avec lui et ce que j'ai fait depuis le début تاع l'histoire هذه et appeler nos confrères à se solidariser aussi avec lui et à demander sa libération. شوف، عبد السميع عبد الحي، bon maintenant خلاص il s'est renforcé la carrure parce que je suis en contact avec avocat, pas le curieux mais le bonhomme. قال لهم شوفوا 7 سنين نديرها، y a pas de problème، خارج خارج. Et s'il lui reste un mois maintenant الاخر يخرج، parce que عبد السميع il a été confiant. هما à travers عبد السميع بينوا c'est un régime menteur, c'est un régime hypocrite. قلت له ما تروحش يا عبد السميع، روحش. راح قال لك لا، y a un changement وكذا، parce que le bonhomme يخدم في المغارب، لا باس، il est installé، ما خصو والو وكذا. ما يجيبوه هما يروحوا يعاودوا يخدعوه ويدخلوه الحبس. C'est un régime. Et je te dis encore mieux. Maintenant, ils veulent négocier معايا. Maintenant, ils veulent négocier. Négocier معاك، تدخل، يبعثوا لي يقول لي يدخل، y a pas de problème. Vous me prenez pour qui؟ نجي داخل انا؟ كيفاش يحبوا تدخل وهما هذا وين خرجوا لك ثاني une autre affaire تاع اتهموك باللي ما خلصت 5 ملاير للمطبعه الوطنيه. انت de toute façon يعني ما vous n'avez pas يعني vous n'avez pas renié ça, donc vous. Donc استعرفت باللي يسالوا لك 5 ملاير, mais حكيت dans une vidéo le contexte كيفاش صرا. ماذا بيا ثاني تعاود تقول لنا واش هو محتوى الموضوع هذا. Alors, محتوى الموضوع, l'imprimerie, j'étais le seul journal اللي يخلص rubis sur l'ongle. تجي الفاتوره منا تخلص مليح. Le seul journal. Jusqu'au mois de juin. Jusqu'au mois de juin. تجي منا خلصت منا. D'accord. Les autres journaux, où ça, c'est مشاطي الشيات تاعهم. Directeur تاع la SIA depuis X temps, inamovible. Lui-même, il me dit, يقول لي كيما علي حداد عنده le temps وعنده الوقت 200 مليار ما خلصهمش. اللي قال له خلص قال له انا قالوا لي دير journal, درت journal وما خلصش 200 مليار. الشروق كانوا في 50 لحقوا 80 مليار و 50. كاع les journaux لاحقين les dettes. Ça, tu le sais très bien, tu es de la presse écrite et tu le sais très bien. أنا j'étais le moins endetté. C'était à 4 milliards 800 millions. Juillet, يبعث لنا ما خلصنا juin, juillet. يبعث لنا مازال عندي les documents. De toute façon, je vais publier tout ça باش نوري لهم الاخر ديالهم. يبعثوا لنا تقول لك تخلصوا. طلعت هبطت انايا قلت bon والاخر تاع قال OK نخلصك. عندي l'échéancier jusqu'à maintenant, l'échéancier jusqu'à 2021. On leur paye, تفاهمنا هما سنياوها, on leur paye 50 millions par mois ونخلص لهم تاع le mois d'août, خلص لهم تاع le mois d'août. Au moment وين حنايا رحنا باش نخلصوا تاع le mois d'août, صار يخلصوا لهم chaque mois تاع le mois تاعو plus 50 mille. Au moment وين رحنا باش نخلصوا تاع ال mois d'août حبسوا la parution du journal. قال لك on vous tire plus. جاهم امر قال ne tirez plus. Donc l'imprimerie هذه elle n'a pas respecté un accord commercial. Elle n'a pas respecté un contrat commercial. D'abord, on a un contrat pour nous imprimer le journal, quelle que soit sa ligne éditoriale. Ou la deuxième, puisqu'il y a une dette de 4 milliards 800. قال نروح احنا نخلصوها لكم. هما داروا l'échéancier jusqu'à, j'ai les documents, parce que غير كيما جبتهم, j'ai tous les documents. نتفاهم معاك نخلصك tous les mois نعطيك 50 millions plus la facture du mois ومن بعد تقول لي ما عادش نتيري لك. Qui est fautif dans ce cas? كيفاش تحبني نخلصك وانت محبس ما عادش تخليني ال journal هذا اللي يدخل اللي بيه باش نخلصك تحبسه. هذه le deuxième point, c'est que حنايا قبل ما نهار اللي حبسونا وبداو كامل قال لك خلصنا رحنا لل tribunal تاع حسين داي, section commerciale, commerciale. خرج les conclusions تاعو وقال لك منا bon tribunal قال لك تخلص لهم. D'accord, كيش تخلص لك وانت ما تيريش ال journal تاعي؟ انا je les ai mis au défi. لو كان غدوه يقول لك OK, on est prêt à tirer le journal, وعلى بالي le feront jamais, parce que على بالهم je vais tirer à 1 million d'exemplaires, parce que y a pas de journaux اللي كان نديرها على بالهم باللي راح نطرطقهم, donc ils vont pas me tirer. Mais انا s'ils ont le courage de tirer, نخلص لهم la dette تاعهم plus نعطيهم pourboire من عندي, نعطيهم pourboire من عندي. Alors maintenant واش داروا؟ يبعثوا ال tribunal de Lille يقول لهم L'information اللي خرجوها قال لك باللي l'affaire est en France ou comme quoi ils m'ont poursuivi en justice en France. Alors, je vais t'expliquer, je يبهدلوا برواحهم. كيفاش يبهدلوا برواحهم؟ C'est des analphabètes. Une affaire commerciale entre deux entités algériennes dont le siège est en Algérie et aucune des deux entités n'a d'activité en France. D'accord? مؤسستين جزائريتين المقر تاعهم في الجزائر. وما عندهم حتى نشاط في فرنسا. واللي tribunal du commerce، section commerciale تاع حسين داي، حكمت عليها تخلص المؤسسة وليس الشخص. D'accord؟ كي بعثوها لنا وشنو؟ علاش بعثوها؟ Bon, parce que j'ai vu avec mon avocat le jugement rendu par le tribunal حسين داي باش تخلصهم 4 ملاير، il est rendu au nom du peuple algérien. الحكم تم النطق به الشعب الجزائري. هكذا كي بعثوه لفرنسا، فرنسا ما تقدرش تنفذ حكم تم باسم الشعب الجزائري. Les tribunaux français ne peuvent pas faire exécuter un jugement rendu au nom du peuple algérien. Donc واش قالوا لهم؟ قال لهم انتم تبناوه يولي باسم الشعب الفرنسي، تحكم على مؤسسة جريدة Mon Journal باش تخلص. Mais tribunal d'abord الاولى il a enrôlé la pièce la. قالوا له هذيك le document اللي نشروه في النهار flou flou باش ما يبانش. يقولوا لهم les avocats ابعثوا لنا lettre de constitution. L'avocat ما عندهمش رسائل تاسيس. وعلاش؟ Parce que المطبعة ما عندهاش تخلصهم بال devis. الاولى. الثانيه، يقولوا بعثوا لنا الوثائق تاع الشاكي والمشتكي، المشتكي به. ما بعثوا لهمش. وقال لهم نديروا visioconférence نهضروا مع l'imprimerie تاع الجزائر le 20 مارس. ما كانش بح بالهم. Parce que علاش؟ L'affaire هذا وسيني بعد juste يا وعز الدين هوبي، قال لك شوفوا واش نصيبوا له. ما صابوا والو تاع الجماعه. Mais comme هما بني اغ يجيو affaire commerciale وين une SARL لها le gérant تاعها و l'actionnaire تاعها ne peut pas être poursuivi en tant que personne physique. تبع la personne morale. و la personne morale ما تقدرش تبعها en dehors du territoire compétent. C'est-à-dire que l'affaire هذه بيني وبين l'imprimerie تاع الجزائر ما تقدرش تشتكي في بومردان، ما تقدرش تشتكي بيا في تيبازا، غير في الجزائر وفلوس عندي. كيفاش هاي ديك الحكاية تاعها بهدلو. طب انايا واش قلت لهم؟ Puisque نتوما راكم champions تحبوا تريكوبيريو الدراهم. حبوا يديهم ب l'euro هذا، ماشي بالدينار. تاع الجزائر راهي في فرنسا وفي سويسرا وفي اسبانيا، هيا ديروا la même procédure. Allez-y، allez-y. يزيدوا يكشفوا رواحهم باللي هاد بالك الدراهم تاع تبون، بالك الدراهم اللي قال لك تبون نجيبهم من les banques étrangères، بالك كان يهضر على الدراهم اللي ساهم لك سي هشام. انا ما عنديش banques étrangères، انا دراهم نتالوهم ماشي ديتهم، طبعت ال journal وما خلصتهمش، ديت انايا دراهم. En plus de ça هما سيزاو لي ال compte تاعي في الجزائر، كانوا في واحد 28 مليون ولا دراهم، 28 مليون سيزاوها ال compte تاع. كيفاش تحب نخلصك انت سيزيت ال compte وحبست ما تشتري ال journal؟ كيف؟ هشام، 7 سنين وهما يتلبوا فيك، و même si à l'étranger مازالهم يتبعوا موراك. كاين اللي غلقوا عليهم كيما صارت لي هدايا، خلاهم يخرجوا حتى لبرا وبعد غلقوا عليهم الباب باش ما يوليوش للجزائر. كاين في الجزائر اللي راهم في الحبس كيما عبد الحي عبد السميع، كيما خالد درارني، اللي ثاني toute notre solidarité معاه. كاين d'autres journalistes en prison، كاين سعيد بودور اللي مازالوا لحد الان يتابعوا موراه. كاين اللي ثاني راديو Maghreb émergent تاع احسان القاضي اللي بلوكاوهم في الجزائر. Les médias اللي بقاو يخدموا مازالهم par exemple مع الحراك ام يغلقوا عليهم، ام يديروا لهم les pressions. C'est quoi l'avenir de la presse تحت النظام هذا السائد في الجزائر؟ C'est quoi l'avenir de la presse تاعنا؟ لا، y a aucun avenir tant que راه النظام ما تغيرش، ما كان. Donc انايا je vais te prendre un exemple، عمار بالحيمر، il est ministre de la communication. Tu dois le connaître, certainement. Mais pas autant que moi. انا عمار قرينا مع بعض في lycée الادريسي، d'accord؟ دار service national تاعو عندي في la revue الجيش pendant 18 mois، درنا volontariat مع بعض، on s'est connus. الاخر نهار اللي درت la fête تاع mon journal في l'hôtel الجزائر، جا يبارك لي، سمعت ونقصروا ونعرفوا مليح، on se connaît bien، c'est un progressiste. بصح دخل pouvoir، il est devenu un des leurs. هو اسمح لي هشام، والله شوف، حنبوزي لك question هكذا شغل شعبية كما يقولوا. ما فهمتش الناس هذو اللي نعرفوهم، soi-disant c'est des gens عندهم des positions، عندهم ثاني تاريخ نضالي، c'est-à-dire كبير ماشي كبير، متوسط، المهم كان عندهم des positions، كان ils étaient contre، كانوا هما ثاني سفراو من عند النظام. كيفاش يعني وصل يجي نهار غير d'abord يقبلوا يروحوا النظام، غير تجيهم l'occasion كاع يجريو، يجيو جاريين النظام، و de deux غير يدخلوا يتبدلوا كاع؟ J'ai jamais compris. Mais c'est ça، parce que كاين واحد كان يناضل sincèrement، وكان واحد كان يحوس كاش ما يدراكيوه، كان هو يدراكي فيهم، نهار يزقاولو راح يجري. عمار بالحيمر devait être le directeur adjoint de la chaîne، واش كان راح يسموها؟ La continuité. وئام، وئام ولا la deuxième، الاستمراريه. الاستمراريه. تاع العهده الخامسه. ايه، كان معاونين لطفي شريط، كان هو ال directeur تاعها وعمار directeur adjoint، عرفت شو؟ ومن بعد ولا عمار بالحمر ministre la communication، parce que c'est le même régime. يعني نقول لك تبون c'est le poulain de بوتفليقه. اللي ما صدقش خويا العزيز، راهو دوك نعاود نحطو au devant هذه la vidéo هذيك، نحطها دائما، الناس غير كليكي ويسيبوها. ها تبون كان يمرد على يديه ورجليه ورايح يبوس شيخ الزاوية بالكبير هذا تاع أدرار، ويقول له بوتفليقه اقرا عليه باش يخلفني. راح تقول لي انت تبون كان خدام حزام عند بوتفليقه. بوتفليقه اعطى تبون l'ordre du mérite national، le seul ministre qui a eu l'ordre du mérite national، c'est تبون. قل لي وعلاش؟ هاي pose-moi la question pourquoi. وعلاش؟ سلاني حتى واحد. Le seul qui a eu l'ordre du mérite national، c'est Tebboune. Parce que Tebboune، avec Abdelkader Zoukh، صابوا له deux morceaux de terrain لصقهم في بعضهم. سعيد حتى باش عطاها la maîtresse تاعو، عطاها la maîtresse تاع بوتفليقه. هاي ليك. Les histoires هذو. الحسن باش عند la maîtresse تاع بوتفليقه خدام حتى ما عندها سمعت بيجي les changements. خلينا يا ولدي. Donc la presse خويا، c'est pas avec تبون ni avec عمار بالحيمر. Donc واش يستنانا في la presse، surtout la presse هذه dite indépendante، la presse qui essaie de travailler dans l'objectivité، de couvrir le حراك، c'est quoi l'avenir تاعهم مع النظام هذا؟ En Algérie، c'est impossible. Il faut que تخرج للخارج. Un. Deuxièmement, maintenant, il faudrait qu'on s'unisse. Il faut qu'on s'unisse. ونديروا un média lourd. نديروا une chaîne de télévision اللي تربوها. تاع اللي ما عادش يقدر يجوا يتشكروا علينا، يعيطوا les opérateurs، قال طفيلو ونحيلو فيها، قال l'opérateur قال لك نخلصك تربح. Allez، خلصك تربح. Qu'il nous faut. هذه هي. Il nous faut une chaîne télévision، une radio، parce que radio هي اللي يسمعوها les taxieurs في الطريق والناس كل في الطريق، مش في التلفزيون. شوف la radio، يسمع la radio. La chaîne télévision، parce que الناس بتشوفوها، elle dérange énormément. Et il faut un grand site électronique ou un grand. Mais un site électronique، la presse écrite ما عادش تمشي، c'est terminé. Partout dans le monde، c'est en baisse. Voilà ce qu'il nous faut. Il faut qu'on s'unisse pour ça. باقي بهادو نكسروهم. بهادو نكسروهم. On casse l'appareil de propagande. Parce que اليوم، il n'y a plus de presse en Algérie. Ou tu acceptes de servir d'outil. de propagande au profit d'un régime honni, rejeté par le peuple, ou tu t'écrases, c'est-à-dire تسكت. Ou bien المنفى, l'exil, ce qui nous arrive, nombreux à nous exiler. Voilà. Hicham Aboud, يعطيك الصحة, merci d'avoir accepté de répondre à nos questions باش تجوز معنا في l'Avant-Garde d'Algérie. C'est toujours un plaisir aussi de discuter معاك, surtout نجبدو حكايات النظام وخبايا ها. Et puis الناس اللي راهم يتبعوا فينا نقول لكم يعطيكم الصحة، انتم اللي قعدتوا معنا رانا presque donc 1 heure 20 minutes وحنا نهضروا مع السي هشام عبود اللي donc بدانا ب l'institution militaire والمشاكل هذو اللي راهم صارين تما باش نعرفوا واش راه صاري داخل المؤسسه العسكريه و est-ce que صح كاين صراع اجنحه ولا ما كاش. مشينا بالقصه هذه حتى وصلنا l'histoire تاع هشام عبود و l'histoire تاع l'exfiltration تاعو و est-ce que صح ما صح, surtout il a été condamné à 10 ans de prison ferme و une amende تاع 100 مليون. عبد الحي عبد السميع ال journaliste ال correspondant تاعو في تبسه و l'animateur actuel, un présentateur de المغربيه, donc اللي جوز 26 شهر على جال l'affaire هذه و donc عاودوا كونداناوه 3 ans de prison ferme, donc راح يشوف مرته parce que زيدت دخلوه الحبس, donc راح يزيد 6 شهور في الحبس. وصلنا حتى هضرنا على الصحافه d'une manière générale وعلى les journalistes تاعنا اللي راهم في الحبس كيما خالد درارني، كيما عبد الحي عبد السميع، كيما مراكشي، كيما d'autres qui sont inquiétés, à l'image de سعيد بودور, les deux médias Maghreb émergent, راديو ام اللي غلقوا عليهم. Je réitère ma solidarité معاهم d'une manière générale. نقول لكم اللي حب يشوف يتبع هشام عبود، اللي ما يعرفش bien sûr les deux chaînes تاوعو وين il a l'habitude d'intervenir، تلقاوه في امل تي في، في اليوتيوب امل تي في، ولا la chaîne تاعو باسمو هشام عبود. هشام نقول لك يعطيك الصحه. الله يسلمك خويا. وملاقات خير. Au revoir. Merci beaucoup. C'était un grand, grand, grand plaisir. Bon, d'ailleurs, j'ai toujours considéré, Dieu merci, j'ai jamais été démenti. Tu fais partie de cette belle génération de journalistes honnêtes. Et j'ai toujours été fier d'avoir comme des jeunes journalistes كيما نتا, كيما Mohamed Aziri, كيما Mustafa Belfodil. Il y a des jeunes honnêtes qui paient le prix cher et qui sont en train de payer le prix cher pour ton honnêteté intellectuelle. Merci beaucoup Hicham. Merci beaucoup, يعطيك الصحة. مشاهدينا نقول لكم قعدوا معنا comme chaque fois, donc نعاودو نوليو avec d'autres personnes, d'autres interviews, d'autres sujets, mais toujours liés à l'Algérie ou le monde, parce que tout est lié dans ce monde. نقول لكم ملاقات خير، يعطيكم الصحة, au revoir.